Keimah cu taktak cun ka sining van chim ta dawk ding law Kawlram ah thong nih le hleili tiang ka ka um i tanghra sungmi ka si. Zeihmanh thiamnak ka nei lo. Delhi ah kum ruk ka um. Thong nih le sorry hleili khan US ka phan. Thong nih le pariat ah India ka phan ka van sorry sorry thong nih le pariat ah India ka phan i thong nih hlei le US phan mi ka si. US ka phak kum 20 kum nih ka tling cang i sianginn kai ti loin chungkhar pawcawmnak rian atu tiang ṭuan mi ka si ko. Zeihmanh cawnnak zong ka nei lo zero zero bak vawlei cung cawnnak ahcun ka si. Sihmanhsehlaw tuzan ah zeidah mah cu ti chim ka duh ti si ahcun cathiang tuzan ka chimmi tu hi cu vawlei cung cawnnak bia a si lo i tunai a siapa nih thla ka campiak cang bantukin Pathian nih thaw a chuah cangmi bia a si ruangah cu chim ko ding caan ṭha kan pekmi hi Bawipa thawng lawng si nangmah zong ngai kho ding in caan ṭha an serpiakmi Bawipa a si caah cu Bawipa aw ngaih te cun hi bia hi rak ka ngaihpiak ding in ka van nolh ṭhan ko rih. I mah hi ca kai chimmi Hebrew dal 12nak kha si i Caan khatnak in voi tiang ka ka duhmi si, cang 11nak tiang ka ka duhmi si sermon chung tak ahcun asinain ka rel dingmi caang hnihnak te lawng kha ka rel la le mah cu chung tu ahcun a karlak tete Bible tu kha tampi in kan van bet kan van cherchap te la. E a si khawh ahcun mah hi Bible ca te hin mah zong nih a dongh tiang te rak rel ve te ding khan Bawi Khrih mi zong kan nawl chap hna. E ka duhnak cang pahnih te lawng a sauh tuk lai ca khan maw pahnih te lawng ka rel la le a cung he tang he khat ṭhup tu in a chim tu chim khawh kan i zuam lai. Siahcun Cathiang kan van rel hna lai. Hebrew dal 12nak caang 7 in caang 8nak te lawng ka van rel ko lai. Harnak nan inmi cu nan pa nih an pekmi hna harnak a si ti bantukin ing ko u. Zeicahtiah nan innak nih khan Pathian nih a fale bantukin an ti hna ti kha a langhter. Fa a simi paoh cu a pa nih a vel a velh bal lomi ahotel an um maw? A fale dang vialte kha dan a tat hna i nannih cu dan an tat ṭung hna lo ahcun nannih cu fa taktak si loin lakfa nan si ti sullam tu a si hnga. Kan Cathiang relmi Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. E, siahcun atu zan ah topic bantuk khin van chia ning law cu zeidah topic bantuk in chia ka duh ti cun Bawipa mi theih na si maw timi hi tuzan ah hin fak deuh in i ruah hna usih ti ka duhmi tlangtar phun in van chiah ka duh. Bawipa mi theih na si maw timi te seh la cun lawmhnak le biahmaiṭhi ka cu ka vial lawng ka si direct tu in Pathian bia kan lut hna la le a karlak ah Bawipa nih a rem a ti a ka sen ko seh cun tatikhannak tete zong keimah nih ka tonnak tete zong ka peh te lai a rem lo a ka ti seh la bia lei tu in kan hang kal te lai Bawipa nih amah nih a rem a ti ning tun kan hruai seh la ti cathiang chungah ka van lut colh ko lai. Tuzan ah direct in atu topic ka chiah bantukin Pathian nih a theihmi minung na si maw Pathian mi theih na si maw ka ti tikah khin biahalnak pakhat pahnih hrawng tin kan tuah hna la le tuzan ah ka ka hmai a ṭhumi ka u ka ṭa le ka pa kan ka pastor te sinah seh ka nau le deuh zong an si ah cun a kan zohtu online a kan zohtu hna zong nih mei biahalnak te nangmah ten rak ka let te ka duhmi cu Bawipa nih an theihmi na si maw ti hi pakhatnak rak hal ve ti ka duhmi a si. Bawipa nih an theihmi na si maw? Cun pahnihnak ah harnak hneksaknak na ton tikah hin na harsat bu in Pathian sorry na harsat bu siseh Pathian sin a rami hneksaknak siseh cun nangmah na ruah khawh leng Satan tukforhnak si ko lo maw ti na ruah nak in harnak na ton tikah lungretheihnak na ton tikah khin cu na ton bu cun Bawipa khi na thangṭhat kho maw timi hi tuchan amah pahnih te hi i ruat hna usih tiah ka duh ka van duh hmasa cemmi a si. Cuticun nangmah tein bialehnak tu rak ka tuah law cun Hebrew dal in a ka zapi te na rel ahcun hi bialehnak hi tampi na hmuh ṭheo lai. I rak rel te ve hrimhrim law Bawipa pakhatnak bik bialehnak in sermon kan lut colh lai. Bawipa nih an thei maw? Kha cu zeitin zei ruang dah cu biahalnak cu ka tuah ti ahcun atu ah khin minung tampi a upa biachimmi ka chim si cun ah ninghngal zong ka ruat thla upa biachimmi kan chim ka van chim ve a si ahcun Laimi tampi khi kan kan Khrihfa sinak hi kumza kan lonh cang. I nihin ni chun ah kumza a lonh cangmi Khrihfa kan si i Laimi cu Khrihfa kan si tiah kan um i zarh zarhpini fate kan i pum ko. A cheu cu Delhi ummi hna lebang cu pumhnak caan saupi Ningani ka thei kai palh lo ahcun nilini thlacawn ningani hlan cawng niruk ni ni pum kan nih hna kan um lio cun niruk ni zing hna ka rawl thlacam rak um cun Pathian ni hna khi zing ah Sunday school ka kai kan lawi kan tlawmpal ah pum kan i pum kan pum ti mino pum a um rih mah vialte fawinak cu zarhkhat chung voi li voi nga ka biakinn phak rak si. I cun US i kan van zoh ṭhan a si ahcun US te hna ahcun worship a hruaimi le worship a hruaimi nih khin biakinn ka cu ṭin an phan deuh. Sunday school a chimmi nih khin fawinak cu nikhat chung a voi hnih an phan ti ko usih. A dang paohpaoh cu cun mino pumhnak a neimi nih Khrihfabu kan i hruai ning ai lo cio lo le mino pumhnak neimi nih mino deuh cu voi Pathian sin i an kal ka zarkhat ah voi hnih hna kan va si hnga. Na a tam u nu le pa kan kal hi zarkhat ah voi khat lawng a si tawn. Cu chung man ahcun thawngṭha an van chim i sau deuh mi 45 ah cun an lonh ahcun kan zai ko cu. Kan huam ve lo ning mu suci ṭuan mi le bang nih cun kan kan i nok thluahmah. Pheh lo tein online ah ka zohtu zong nih van ni ruat na cu suci a ṭuan bak nih hin kai puman ka ngu bak lo a timi tik man ka ngu bal lo a timi hi elna cu kan um tuk lai ka zum lo. Cong ka si ko ka ngu ve lengmang cu suci ka rak ṭuan lio ah khi mu kan ba tuk mah tikah sau deuh i thawngṭha chim man kan rak celh tawn lo a si khoi ka dah kan Khrihfa sinak cu si ne. Cuti si ah Bawipa he kan i pehtlaihnak cu te Khrihfa upa kum hra ṭuanmi zong na um kho men, kum ruk zong na ṭuan kho men, ṭham hnih zong pastor kan si zong ah maw, worship team kan si zong, worship ṭuan kan si zong ah, Pathian rian bia chim in Sunday school chimmi kan si zong ah Pathian rian kan ṭuannak cio cu Pathian rian ka ṭuan tin hnangam tuk kan um sual maw? Fawinak kam khat i ka chim ahcun khamhnak kan co ko lai nain khamhnak kan comi zawn ah hin Bawipa aw thei lem lo khamhnak co khawh a si. Van na bia fawinak ka chim si ahcun nuhrin kan sinak in Laimi kan sinak in Khrihfa chung i kan chuahnak sawsawh in khamhnak co khi a tuh khamhnak a co kho kan si tuk cu kanmah te khin kanmah le kanmah i theih lawng khamhnak kan co sual maw ti khi tuzan ah khin a ka zohtu vialte zong i ruat hna usih ti ka duhmi a si. Fak deuh in ka chim a si ahcun Na chungkhar ca lawngah khamh nai fiang sual maw? Asiloah Sunday school ngakchia ca lawngah khamh fiangmi kan lo sual maw? Cuti cuti kan si sual a si ahcun piangthar ṭuh kan si ko lai. Piangthar ṭuh. Bawipa aw theih loin Pathian rian ṭuan khawh zong si. Bawipa nih a kan theihmi si lo zong Pathian rian ṭuan khawh tuk a si. A min in Khrihfa kan si kan ti zongah khin, sorry, a min in Khrihfa kan si kan ti cuahmah ko bu khin Pathian a kan theih lo kho ko. Ni ka chim lengmang tahchunhnak ka lak tawnmi cu American kan president tu Donald Trump khi American lawng kan thei lo cu mu. Vawlei pumpi nih an theih kan theih dihmi ngakchia holh kho cun hodah a si atu American a um lomi India lei mi zong nih Kawlram mi zong nih Laitlang hmanh nih khin American president nih an theih te kan theih dih na tein Donald Trump nih a kan thei a kan thei ma thei lo ti ka ruah hau. Chim duhmi cu atu Khrihfa ka si ko ni uh, uh, example ah midang dang thazaang kan pek ko na atu in pek khawh tuk a si. Cucaah cu zeitindah cuti si a ṭuh kan ti tikah khin ah phundang tuk a lo sual la. Zeitindah ka chim lai ti ahcun zeitindah Pathian fa taktak ka si tiah Pathian hngalhmi taktak ka si ti proof na neih khawh ve. Na nei kho ma nei kho lo. Pathian fa ka si bak ko tiah proof ka neih na neih lo nak ding ahcun hi Hebrew dal 12 hi Bawipa nih a kan fiantermi cu si. Cu proof cu zeitindah proof na si khawh. Bawipa nih ti ka cungah khin van rel u law Bawipa nih an chimhhrin tikah na lung na lung dong hlah ti si mu a cung te ah khan paruknak te khan ka van rel ta la ka fapa Bawipa nih an chimhhrin tikah zeirel loin um hlah an sik tikah na lung dong hlah cun a tang deuh nai ka relmi ah khan zeitindah chim ṭhan ti ahcun Pathian nih a dawt taktakmi hna a fale khamh ai fiang cangmi hna cu kan tluk sual zongah maw asiloah pakhatkhat hnangam tukin kan nun tik sual tik maw Pathian zeitila uh, Pathian Pathian le hrinṭhannak kan neih cang ko bu minung thazaang der der kho tukmi kan si minung cu duk tiah a hnangam tuk i umnak kan thlarau thazaang ka rak tlau kho ngai si cu rak i hngilh diam khawh si thlarau in maw kan piangthar cu keimah zong hi kam khat ka chim cu Pathian dawtnak ka hngalh hi kum hlei li hlei hlei thum hlei li hlei nga ka si lo Pathian dawtnak ka rak hngal natein ka tlau chung kum hra in kum hlei thum kan rak ṭhiam ṭhiam si ka tlau hi kai hngilh chung kai hngilh nak sau tuk nan nai te bak ah Pathian nih fak tuk na ka kawh ṭhan nak cu Hebrew dal 12 nak in si Mah hlan vialte ka tlau chung vialte Bawipa nih a ka auh zungzal. Nin nih zeiti kha fa taktak a simi hna cu pa nih a chimhhrin ṭhan lengmang hna ti. Midang fale vial a dang a dang a fale vial kha dan a tat ṭung hna i nang vial dan tatnak na neih ṭung lo ahcun fa taktak na si lo ti. Zei na si ti lakfa. Atu in Laimi nun i check hna usih lakfa simi kan tam tuk men lai tiah ka ruah. Zeicahtiah Bawipa nih a kan kingh lengmang mi innka ka fa ka fa tein kan kingmi kan nih nih cun thla kan camnak pin duk tiah kan aw kan theih lai tiah kan i ruah cu. No, si lo. tam tuk na rak i hngilh cang nai hngilh cangmi ka nai theih la lo nangmah te khin mu tlau timi khi theih si lo. Kan van tlau tuk chung kan i thei lo an kan auh tawn ti cun harsatnak an kan auh ko. US ummi kan si cun accident nak nan kan auh ko. Zawtfahnak nan kan auh ko. Nam Bawipa aw si ti kan theih hlei lo i van ṭhat ah eh a liam cia caan ah motor US ah motor accident Bawipa nih voi li ah ka auh cang e. Ka motor hi motor tawn hi nih an nenh tiang ah hin ke ka tin fang te zong kai khong sual lo. Cu tiang cu himnak rak ka pek. Ka motor kan rak news tiang kan rak phan. Cu tluk fak cun aisa kan rak nal. Voi li tiang bak motor accident ka tong. Motor hi taw thum zero zero mah le kai cawk le total loss peng in ka thuat. Kam khat ka chim ah mah lio ah Pathian nih a ka auh lengmang mi kha ka rak thei lo le zeitindah ka rak chim tawn ti cun ka van a ṭhat khawh ning cu. Motor nih cu bantuk accident kan tong ka motor ki total loss nan keimah ai khong lo. Van ṭhat. Ka lak ti ning vanṭhat vanṭhat ti peng hi ka bia rak chuakmi si. Cucu hrin ṭhan cu ka rak si ko cu. Nang Bawipa nih kai hngilh cang na a ka ṭhangh timi ka rak theih lo ruangah vanṭhat hi hlah. Keimah kong ah, keimah thil ti khawh ah ka rak i ruah lengmang mi te hna khi Bawipa nih an rak kan auh lengmang mi chimhhrinnak, kawh auhnak, fung tuknak tang deuh kan zoh ah si cun hringtu pa le hmanh nih a fale ka fung in a tuk tawn, a cawnpiak tawn hna ti si. Siah nihin nih hringtu fale hmanh nih chimhhrinmi kan pale nih a kan cawnpiak lengmang mi fa kan si ahcun zungzal nunnak i a kan autu Fapa Jesuh Khrih thisen in tlanhmi a simi nangmah le keimah cia Pathian a kan auh ṭhan lengmang ding cu a phu ko lo maw? Bawipa caah cun cu vialte amah kan hngalhnak ding le kan theihnak ding an kan kawh lengmang mi harsatnak te cun kam khat i chim ahcun thih lonak kan ton zongah maw a phu ko lo maw? Fak tuk in a kan kawh hlan ah khin atu din tein kan kawh ma khi thlarau mit i au cang i ṭhangh khi a cu cang lo maw tu ah khin. Tuah nihin ni a zumtu tampi nih hika ummi nih CC online ummi nih cu proof cu na nei ve cang maw? Nihin ni a zumtu ka si ko te kum 30 a simi minung nungak na si ahcun i ruat. Kum 20 minung si cun i ruat ve. Kum 60 minung na si cun i ruat chinchin. Zeicahtiah kum 60 Khrihfa na si cang tinak si cu. Kum 20 minung na si cu kum 20 Khrihfa na si cang cu. A tuan ka no tuk rih le ka thi lai lo te ma kan i ruah sual lai no. A thi ko tuk ngakchia chuak kam an luat lo an thi ko. A bik in tu chan le bang tu chan chia si kan an ti lo ma kan pa le nih thawng chim nih Bible zong nih ca kan cawnpiak. Chan chia chungah khin atu le bang cun zoh usih law mithi a thi deuhmi US zongah mu a thi deuhmi zoh usih law kum upa nak mino an tam deuh. Cucaah ka no tuk rih tiah hnangam in um sual maw? Na nun i check hmanh. Kum 20 minung na si cu kum 20 chung Khrihfa na sinak ah hin Bawipa nih proof tel in ka fa ti an kawhnak a um maw? Na tlau chungah hin teh nangmah ṭha tuk nai ruah sual ahcun a palh tukmi si. Ahohmanh perfect mi kan um lo. Bawipa hmai na perfect lo tikah zeidah a si? A kan perfect nak cu Khrih thisen lawnglawng in Pathian hmai perfect mi kan si. Cu tikah nai hngilh tikah cun cu nai hngilhnak hmun in Bawipa an kawhnak na theih lo i Bawipa nih an tonghmi ka fa tiah pakhat khat i an kawh i fung an tuknak dan an tatnak ah maw Pathian dantat a hmangmi Pathian si cu mu dantat ti tikah hin thilak i dantat a hmang lo na tuar khawh lo ka tuar khawh lo leng Pathian dan a kan tat bal lo a kan tuarter bal lo cucu fiang te na lang a cung deuh na zoh ah cu fiang lai kan in khawh lo ding tiang in dantatnak kan pe lo cucu James a ngan pakhat a hme pahnih pariat cungah fiang tuk in a chim Zeitindah a chim ti ahcun ka van rel ta hmanh la. Ka u le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in tei tik nan tei tik i in khawh nan tei tik in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiang ing ko u. A dongh tiang ing u a tinak a sullam cu ing kho lo kan si lo ti ka chim duhmi si. Cun tunai Hebru dal linak dal hlei nih a cung zongah khan hi kan tuarmi innak hna hi thih tiang in khawh lo tiang Pathian nih hneksaknak zong kan pe bal lo i cawnpiaknak zong kan pe bal lo kanmah le kan ri cio pek kan si. Cucaah tunai James nih timi cu zumtu a simi nih cun zei bantuk hneksaknak a rat hmanh ah nihin ni ah zumtu ka si ti hneksaknak harsatnak kan ton paoh i va si lawlaw ko seh Phun kam khat ka chim ahcun mino kong ka chim ahcun tlangval kan si ah nungak kan si ah kam khat kan chim ahcun tlangval hna nih kan duh tukmi nu he mah nu cu ka ṭhit bak lai tiah kan ruahmi nu hna nih ruah lo pi in pakhat khat ruangah an kan kal tak tikah te kuai ngang an um i Bawipa sin kir ti va si law law ko seh ka nun hi zeihmanh si ti lo cu ti i zu le sai kan pil ṭhan i zu le sai kan i hnemh tikah cun cucu a palh bakmi cu mah cucu si. Zeicahtiah khakha hmun kan Bawipa nih kan auh ko cu. Bawipa nih mah nu kha na ca in serpiakmi si lo ahcun zeitluk man i zuam law Bawipa khuakhan si na ṭhit hnu zong ṭhen khawh si ko. Ṭhen ṭhit nu le va i ṭhenmi kan tam tuk aw ngakṭah kan tam tuk. Chim duhmi cu cucu nu le va kong ka chim duhmi si lo. Zeidah ka chim duh cemmi cu si te cun harsatnak kan ton tik le hneksaknak kan ton tikah zumtu nun taktak simi nih cun tong lo in kan um te cu harsatnak kan tonnak zawn te tu ahcun Bawipa mah hi nangmah kawhnak ka si caah Bawipa kai lawm tuk ti tuah Bawipa le thazaang kan van mer tikah khin Bawipa hneksaknak si Bawipa sermi vialte hna a lamkaltu an si ti cu thiang ah kan hmuh dih. Cucaah cu cu vialte cu Bawipa aw a si ti kan hmuh thiam tikah cun cu kan nunnak ah cun lawmhnak a um chuak i cu lawmhnak a hung chuah tikah cun Bawipa nih a thar in a kan komh ṭhan peng. A kan komh ṭhan peng. Cucu keimah zong cu kum ka tu yes kum na kum hra si kum hra chung ka dai tein kai hngilh ko. Vawlei ah kai hngilh chung a sau tuk. A taktak ti ahcun Pathian sin zongah nguingui thlak ṭah bu ka timi cu Bawipa, vawlei cung an hika lak tuzan zongah ka chim ngam Pathian min in hika lak i a ṭhumi le a ka zohtu vialte nanmah lak keimah tuk i a sualmi nan um lai lo. Cucu ka zum bak lo, keimah a sual bik bak ka si la. Zeicahtiah vawlei cung sualnak ka tuah lomi thil a tlawm te. Fawinak chim ahcun mi nunnak khi ka nam ka kut in nam tein ka sawh lo law law le khi lawng lawng si ka thinlung cun ka thahmi an tam tuk. Ka thei lo lai nawng ka si ko. Midang ca Pathian nih thluachuah nak phurtu midang ca nan hmurka i thluachuah petu si tiah kan fial natin midang ka chiat ka sermi hna tam tuk. Tuah lomi sualnak ka nei lo. Ai si ka tawng lo na tein si a tawngmi zei ka rel lo si tawng tluk in ka sual. Keimah nak sual hi ka in nan um bak la lo. Sihmanhsehlaw a liamcia caan ah tuzaan ah hal kan duhmi hna cu pakhat tein ka nolh ṭhan, pakhat tein van nolh ṭhan, ai van hal ṭhan na ka duhmi cu na thinlung ah khin Bawipa khi ngaih na ngai ve bal maw? Ka, ka kam khat ka chim cun hrin ṭhan cangmi a simi hna nih khin kan i hngilh zongah Bawipa ngaihnak te kha lam a um zungzal. Cutin dah ka chim te cun tahchunhnak ka lak ṭhan rih lai. Mino kan si caah mino in ka lak ṭhan si cun a kam khat chim ahcun kan u le zong nih nan neih ṭhiam nan neih ṭhiamṭhiam ding si. Minung simi paohpaoh kan neih dingmi pakhat cu a liamcia caan ah vawlei cung i kan duh ngaimi minung hna sin hmanh ah khin philh khawh lomi bia kan nei cu mu. Nan si cio ko la cu. Nan si cio la. Kan pa le zong nan si lai, kan nu le zong nan si lai, kan kan ka mino hawi zong kan si ko lai. A liamcia caan ex ka neih si cun ka ex na ka philh khawh lomi biathlum ngaimi khi um ko lai cu. Cucun ka philh khawh bak lomi fahnak a ka pekmi zong um lai. Cucu memory cu si i cinkenmi. And cuti culo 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 ṭeihsai mu a duah pakhat khat thil lennak ah mi a romantic ngaimi hna ka hmuh hna tikah pakhat te ka thinlung a zeimah lio kha tiah ngaih ṭhanmi minung zong khi kan nei ṭhiamṭhiam. Minung kan nunnak hmanh ah kan minung hawi a hmun lomi hmanh kan ngeih ṭhan lengmang hna tik ahcun zei ruangah dah kan biakmi Pathian hin ngeih ṭhanmi na nei ma nei lo ti caan i hal ve ti ka duh. Cu ruang cun Pathian man ngeih ṭhannak nun na neih lo ahcun i check bak. Cucu proof na neih bak a hau. Bawipa, nangmah kan ngeih khawh lomi zei ruang dah a si hnga? Atu tiang vawlei nuamhnak ka hna ngam peng rihmi hi. Kai hngilhnak ah ka serem tukmi, chantlin kai tinhmi a serem tuk ke rihmi hi. Hi chanting kan tak inak chanting kan chim duhmi si lo. Vawlei nuamhnak ah hawikom i leng chuahnak ah i heng auhnak i caan kan pek duh tukmi te hna te kam khat ka chim ahcun cu kan chantin sual chantin si ko cu. Cu vialte hna i Bawipa kai nuam tuk rihmi i hi tiang mah i na dawtnak na ka thinlung nih hlamnak ka neih lomi hi Bawipa na ka theihmi ka si maw? Cun i check ve ti ka duhmi si. Hlamnak, tihalnak, Bawipa ngaih ṭhannak na neih lo ahcun Bawipa nih an tawng bak rih lo tinak si. Kei ka nun hi kei Bawipa nih a kuat na si lai ka van chimh ta la. Thong nih le pakua pahra lio ah khan Bawipa nih fak tuk in India kum lio Bawipa nih a rak ka hman bal. I diriam tuk Pathian nih ka rak thangṭhat bal. Ka rak i nuam tuk cu cu ka nun cu atu nu i ka US ka phak hnu ngaih ti awk zong khi tipin ka thei lo. Simple tein kum hra chung khi keimah te ka chim na cha maw sual cammi ka sala kan ti na kha tete kan ka kal le ka hna ngam tuk. Zei bantuk sualnak ka tu men ka okay. Ka chung na ni cu cu na tuah ka thla kho bak lo kum pong. Chim ta ko ning Bawipa sunparnak siseh. Kum pawng bak i ka ei chung bak i ka kum chan ceu bak si cu. Tu kum 32 ka si ka ei chung kum hleng a reng lo bak si. Kai pheh lo mu. Ka bak ka ha de nan rawk dih ni nungak te zong ka lo lo ka ha nan rawk dih. Chih nung bak ah ka chok ko cu. Ka ihnak chan tling te ka kum pawng teng ka it ko. And cun Pathian ah a rak i lawm tukmi ka rak si ngaingai ti cun rawl camnak ka rak huam tuk mah lio ah thla ka rak cam tuk. Cun Pathian mi le fa thlarau mi sinah um ka rak huam tuk. Delhi ka um chungah biakinn ka phak khi zarhkhat ah ni sarih um i ni nga hi biakinn ah ka um. Ni hnih te lawng inn ah ka um tawn. Cu hmanh ah ka ni hnih chung an ka tong tuk kho lo. Pakhat kha bawmhnak hei ti bantuk cu lio cu mirang holh ka thiam lo natein Bawipa nih ka zaangfah le kei ka ral ṭha ngai cu India ka um lio cun India khualipi ka cul lomi ka nei lo. Duhnak poah Falam nih an ka theih viar Tidim nih an ka theih dih. Nau an neih tiang bawmh halmi minung ka si mirang holh ka thiam lo ka khap hmanh maw. Ralṭhatnak Pathian rak ka pek le a rak ka hman tuk ve cu nun lio ahcun. Asinatein hika i ka rak kai hngilh chung cu kum hra leng kai hngilh tikah cun nai ah Bawipa nih a kon Israel ka van chim tawn i phorhlawtnak a cang hna seh Bawipa sunparnak cu siseh law nanmah ca zongah a bia siseh zong ka duhmi si Bawipa nih a kan onh caah ka chim lai i nai ah Bawipa sinah biakamnak ka nei i Bawipa hi na bia thil a tlamtlin a si ahcun ka nunnak hi pumhremnak in te rawlulhnak in caan kan pek lai ti bia kai kammi a um. Cucu cu biakamnak cu kai timhmi hi pahnih lawng a um. Cucu biakamnak Bawipa sinah ka tuah caah ka kal lai. Cun pahnihnak keimah hi Bawipa naa kawhnak hi kha vialte thihnak in a ka thihnak chun a ka khamhnak a kawh lengmang ka hngalh lo tikah cun a hi kum 32 nungak no te nih hin zunthlum bak a ka neihter cu. Minung sinak cun ha sika na neih lo tuk ruangah an ka ti hmaan. Sika nei lo ding tiangin ei duhnak thinlung a ka pekmi thaunak a ka pekmi vialte kha zeidah si ei duhnak thinlung a ka petu cu Pathian ṭhiamṭhiam rak si hmuh thiam ahcun mu Bawipa vel lawng te rak si cu Bawipa vel lawng te si kha vialte kha a si khe bak keimah ruang si rak i ti piak lo Bawipa vel lang nga lo a ṭhawnnak lang ti nga lo midang zong an ti ngakchia te zunthlum nei cawn ka ti caw Sika na nei lawng a hmaan tuk. Hmuhnak vawlei lei ka zoh chung cu a hmaan tuk ve. Asinain cucu zeidah chim ka duh ti cun cu damnak ding ah cun Bawipa sin zong ka ka fuh zong ai tel. Phun hnih phun thum tein Bawipa ka fuh e. Bawipa nih ram ah ka hruai i rawlulhnak ah cun ka hung kal. Ka hung kal i ni 14 tiang ka kai kenmi si. Sinatein Bawipa ni 12 an damnak piak kha cu ka pe lo. Cang man kal ti lo. Ha? Bawipa, ni 14 chung rawl ṭam na sin a kum mi lakka ma ti ma ka kir la? Kum pawng duhnak ka or zong um ṭhiamṭhiam rih. Cun zeitin ti la aw zong na aw zong ka thei fawn ti lo ti khin zei aa ṭhu lo ka biakam tlinnak ka sawh ka tuahmi si ko bung man te ka kir ko lai ti ruahnak ka nei. Sihmanhsehlaw Bawipa na ka timhpiak cu 21 rak ka timhpiak i ni sarih a ka chap. Cu van ka chap tikah cun lawm tein ka cohlan i nawl ngai tein ka vun kal i ni 21 hnu lawng Bawipa aw ka theih. Amen. Cun zeidah a ka fianter ti ahcun Bawipa ka rak ngaih tuk kha ka rak kai hngilh chung ka thei ti lo cu. Ai hngilhmi nih cun mitku thu nawnmi lo kei mitku thu ka si lai ka taksa sinak rengreng hin kei ka ih ro ahcun busik nan puan lo na i ka hmang le ka nu nih na khua sak lo maw ka ti ka leh tawnmi cu i hngilh na lakah zei khua si maw ka theih la ti hmangmi ka si cu. Ka mitku thut ning nge ka nu le a ka ti ṭhan tawnmi cu fa nei lo na fa na nenh te la ka ti capo le van kal ta ning cu tluk mitku minung sinak mitku thumi ka si. Ka chim zei ruang dah thlarau zong ah mitku thumi ka si. Zeicahtiah Pathian nih a rak Pathian sin i ka rak i komh tuknak nunnuamh tuknak ngaih cang hmanh dawh ka theih lo cu. Cu ka rak ngaih tuk cu ka theih lo tikah Pathian nih a van ka auh taktak tikah cun cu thlarau nun ngeihnak cu ka van nei i David nih David eh, Salm chungah David siangpahrang pa nih sazuk nih rel dah ngeih bantuk Bawipa ka nunnak nih an ngai timi kha a thar bak in a van ka kau tikah cun kai timhmi kai timhmi timhmi pathum te ka kal na tein a van ka thlen di nun ngeihnak in ka khat ṭhan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun na nunnak ah hin zum zeidah chim ka duh Bawipa na ko an piak ca si ka chim ka phorhlawtnak si lo kai phorhlawt cun Bawipa nih ngaithiam seh law atu zan caan ah zeidah chim ka duh ti cun cu nun ngeihnak te cu na hngalh ve rih lo i na umnak peng i ACC pak in na um ko rih ahcun Bawipa ka tlaunak sau tuk cang mu ka ṭhang ve cang ko ti Bawipa sin nangmah tal nih fuh cang ko. Keimah zong kha rawlulhnak biakhiahnak nei hlah ning law ka kal hnga lo le tu in nanmah hmai ah in chim ding ka nei la lo. Ka ning te khan ka si peng ko lai. Ka ning te ka si peng lai. Cu tikah Bawipa nih mah hi mah hi sermon nih a ka pekmi si. Tuzan ah Bawipa nih mah hi a ka pekmi hi ka thih tiangin a caan rem paoh ka chim peng lai ti bia kai kammi si. Cuti si te cun ai hngilhmi hna thlarau ai hngilhmi hna i ṭhang u ti hi ka duh tuk. Tuzan a ka zohtu zong nih ne hnu a van zoh lai dingmi zong nih van thei zungzal u. Thei ve u a pam tuk. Kei zong nih ma cu ka chim peng lai tiah ka timi si. Philh ti lo dingin ka chim peng lai. Zeidah si Bawipa aw Bawipa hrin ṭhanmi kan si ko kan ti ko bu Bawipa aw men kan hngalh rih lo ahcun maw a min tein vancung kai ding i ruahchan ngai thih tiang hell kal ding kan tam tuk. Hell na kal sual ah nangmah ca hell a um lo. Bawipa nih hin kanmah minung ca hell a kan serpiak bak lo cu. Sinain dawkaw kan i palh tawn le AACC tin Pathian nih theih ṭung loin kanmah tein hrin ṭhan kan i ti tuk le kanmah tein Khrihfa zumtu vanram kai ding kan rak i ti tuk le hil khan kan tam bak cu. Cucu vision in sap tam tuk a ka hmuhter ni 21 ka dih hnu i follow up zan zan khatnak ka tuah zan ah Bawipa nih vision fiang tein a ka hmuhter. Cucu Bawipa aw ni 21 chung ka theih lomi bia khi follow up a ka hmuhter mi si. Cucaah cun kanmah kan sinak atu na um ning von te i Bawipa aw zeizong vialte hi cohlan zei na thiam lo i harnak na van ton tikah example ah phundang ka chim si ahcun motor na mongh tikah limit pali nga na luan ruang palik nih in tlaih tikah khin US ummi mu an van kan tlaih tikah Caan tampi ah kan chim tawn. Minute pali nga pei kan lonh limit pali nga pei kan lonh ko cu an lonh cio ko punghman seh a sual rengreng. No. Limit limit pali nga lonh ding in a ngah tiah law an chuahmi um lo. Kut thih tein limit an benhmi si ko. Cu zeidah kan cu zeidah ka chim duh ti ahcun keimah zong ka si ve ko cu. Kan lonh caan ah kan teh lomi khi ka zei a ngah pungsan kanmah tein kanmah tein kan i khiah ko cu. A ngah ko cu punghman kan mongh ko cu kan ti ko kan i khiahmi si ma khi law nih a khiahmi si lo law nih a khiah a khiah ning ten a benh ko cu kan zul lo a kan tlaih tik a zaimi ho dah si keimah pa sual rengreng phone va ka a sual rengreng kan hmangmi si si lo a sual lo a palhmi kan mah kan si ka kha hmuh thiam ahcun oh nawl ka ngeih lo man law nih ṭha ti a chuak ko nawl ka ngeih lo man pei ka tlaih hi ti na hmuh thiam ahcun Zeitik hmanh ah na nun khi ai palh kho la lo. Kan i palh kho la lo. Cucu Bawipa nih fiang tuk a ka fianter. Tutan zong motor ka mawngh ah tu hnu hi kai fian hnu khin cun zeipaoh khi maka simple te a nemnak te ka chim bia. Zei bantuk harnak ka US lawng si ti lo maw khoika ram ummi paoh nih khoika ram kan umnak hmanh ah kan hawile sin in maw pakhat khat in maw thil pakhat khat ningcang lo na tuah tikah na hawikom ṭha bik nih maw a ka duah na tuahmi a ṭha lo an van ti tikah thinhan i kai lak ka si ahcun ka fim bal la lo. Mifim nih cun cawnpiaknak kha ṭha tein a ngaih. A ngaih awk bak a si. Eh zeidah mai kai palh tiah na lak khawh a si ahcun na caah mah na hawinu kha Pathian lamkaltu a si. Amen. Cu ruangah zeibantuk Khrihfami kan si ah zeibantuk harnak na ton tikah Bawipa a thangṭhat dingmi le aw Bawipa ka nun hi keimah pei a si cu keimah pei ka rak i pal cu Bawipa mah vialte na ka kawhnak ka rak hngalh lo ka pa ka ngaithiam ko ti kan kir ṭhan i cu nun i cu nun i Bawipa sin i kan van fuh tikah cun Bawipa nih cun na pawng ah dir a dir zungzal ko. Isaiah 65 chung nan theih dih kha ka mi hna thlacam leh ding an pawng ah ka um zungzal na tin thlan cam lo. An sualnak ngaihthiam dingin ready in ka hngah peng natin a timh min ka hmailei hoi a timh min i tim lo ate a timh min an i tim lo timi a fak bak chaw kan khon ning ka mu Bawipa keimah ka palh ti duh kan duh bak lo cu pakhat khat kan tom poah tu kan pong mi maw kan phur ko na cu atu tiang ka si ve keimah zong atu tiang hi ka si cu ruang cun ka dawtmi hna nan dihlak ka hin ka saya le si u ka nau le si u ka ṭa le si u online cu a kan zohmi si u si Zumtu ka si na ti ahcun Bawipa theihmi si lak i zuam hna usih. Bawipa nih a kan theih loin nangmah le na chungkhar lawng nih siloah na khuami lawng nih kei cu khampat ka si i khampat mi vial lawng nih hniangkhun ka si mu ka min tak cu dial dawt hniang hniangkhun cu a ṭha tuk te bochanmi ka si ve ko cu taksa sinak in zeicaah ka chung nan theih lo. A lenglei cun kai zuam tuk ka khua caah kai zuam tuk ka theih ko a ṭha ngaimi an ka ruah ko. Bawipa ca fihnung tuk ka rak si an thei lo. Kha vial ah khan nai zat ve sual a si ahcun na sungh dingmi a tam bak cu. Khamhnak ka co cang ko le ti hnangam in na um sual a si ahcun cu khamhnak na comi vial cu na hnangam tuk in na daithlan in na pil bak sual ahcun khamhnak ka cang ko ti i hnangam ngang ah ka co ve cang ko. Ah tu zero dah ka co ti cun Pathian bia ka chimnak cu ka tui ngai ko tiah nai ruah sual a si ahcun a si thlu lo tuk aw. Satan man nih pei Bible ai rak Jesuh tukforh kha. Satan nih hman khawh tuk ve si Pathian bian an hlen khawh tuk. Cun a bik in Satan nih minung an kan hremnak cu nan theih cia ka van nolh ta si ahcun ramcar umnak paoh Satan nih a kan hlennak caan rak i lak peng. Jesuh Khrih zong kha mah hlan vialte cu a tukforh ṭung lo. Ni 40 van dih tlang ramcar a phak bak ah pei Satan nih Pathian bia bak in pei tukforh a hram thok cu. Cu ramcar timi na nun dawh kan nun dawh si cu. Kan nun a van car bak i Pathian he kan van i hlat bak i hnangam tuk i sualnak kan van um bak i hnangam tuk i kanmah vawlei taksa nuamhnak kan van um tuk i hnangam tuk i Khrihfa a vial ka si a za ko ti i zalong tuk i kan van um vial i hnangam tuk kanmah le kanmah kan van i saihchiah tuk vial i hnangam tuk in serem tuk in kan van um vial ah khin dakaw Satan nih caan ṭha i lak zungzal cu. A van i lung a van i lak zungzal le okay ko cu worship na ruai a za ko cu. Na aw ṭha tuk. Mi nih an van kan fak ve kan hnar puar ngang cu keimah keimah zong ka si ko cu. Eh lakka ka si kai theih lo. Kan nak hlasak thiam dawh lam van sak zong nih ngaih piak lem duh lo hi ti ruangah kan hmang cu hlasa cio cio zong hi. Thawngṭha chim tampu zong kan si ko. Ka hmuh khawhmi tampi khi ka ngiat nakin an si ngai ve ka ti. Pakhat thawngṭha van chim vial i ngaih lem rua lo i dangdang i ruah tar ti nak i kan thawngṭha chim nan tampi ve ding ka hmu. Hlasak thiam zong cu an si. Minung kan si viar kanmah sinak ah maw. Online zong atu ah kan ram kam khat i ka chim ahcun kan ram ca he tiah media kip nih kam ka kip in an van au cio le media pakhat media pakhat kan hei doh cu ningzak thil si tuk ning khi. Khrihfa nun si bak lo mah kha Pathian ai lawmhnak bak a si lo. Cu ruangah cun Bawipa na kon maw ka chim a si ahcun tuni ah Bible ca ka relmi Bawipa nih fiannak a ka pekmi cu zei si ti ahcun atu i dohkalnak ruangah hin kan i dohkalh lengmang cu kan ram a dam lai lo timi Bawipa nih tuni ah bia a ka pekmi si. Cu zeidah chim ka duh ti ahcun a ram kong kha te a ruang cu kai palh tuk sual lai ti ka phan ca ka chiah ta la le. Chim duhmi cu minung zumtu kan nunnak ah khin cu vialte kanmah kanmah kan i ti chung vialte paoh kha kan rak ro peng le Satan nih hmunhma rak lak peng. A lak peng tikah zeitik ah dah an kan thluk ti kan i theih ti lo. Cu ruangah cun tuzan ah a ngaimi vialte kan dihlak nih Bawipa na aw tu tiang ka theih ve lomi hi hi tluk in na sinah kai kai pekmi vialte na ka theih taktak maw? Vancung ah khin ka min ai ṭial taktak maw? Na pennak chungah khin vanram kai vial lawng khi sila si pennak lu i zuam hna usih. Vanram kainak ticket ki khamnak ka co ko le ticket ka nei ko ti phunphai na um ahcun Pathian nih an hngalhmi na si lo ahcun zeiti kha? Mathai a ngan pasarih a mi 21 23 chungah Bawipa Bawipa tiah ka um vancung pennak an lut la tinak a si lo. Cu a tangah a peh ṭhanmi cu nan kan hngal bal hna lo mi zeidah nan si kan ti hna lai ti. Cu ruangah cun vancung na kai te ve tik i aw khamh a khamhmi paoh ra nih ti tik i kei zong ka kal ve rua ti caṭip ṭap te necktie na kan van i special kan van i ṭap i kai ve ngai ding nai ruah i na kai ve ṭung lo ahcun aw poi tuk la cu. Ṭham nih cun Khrihfa rian na ṭuannak kha Khrihfa upa rian na ṭuannak kha pam tuk cu. Hlasak thiam ka si ti phun he thla na sakmi gospel singer kan si te kan sakmi na pam tuk cu. Hau lo. Kai vai vek ṭung lo cu ka ti lengmang na. Hi vanram co vai vek ṭung lo ahcun vawlei cungah million na tar si u si. Cu lo ṭung i kanmah luklak ding fatin te bill pek lungre thei em mi um. Keimah lawng bill pek ding ka deih lo nak sau ngai cang cu mu. Cu ruangah ka hei um lai vanram ka hei suk i hell ram ka hei tlak a pam ka ti tuk ning ma. Cun ka ti rimi pakhat cu na fir ding ahcun dollar 100 200 tuk lak ka fir la. A ro tu mi fir in ti lo lo tu na a pam tuk fir ve million million ke va fir. Bank na va bauh lo lo i rumpi lo lo ve. Min chiat vai ve kha cun rumpi lo lo bak ding. Ka ti bak mi si ma cu. Chim duhmi cu Khrihfa ka si ve ko ti i gospel singer kan si ve ko and Khrihfabu hruaitu ka si ve ko zarh fatin te hla ka remh ve ko mino ka si mi paoh zong ka bawmh ve lengpang ko hna ministry rian zong tampi ṭuan ve mi phaisa tampi ka thawh ko an ṭuannak ah ti sawsawh in um ṭung i kan hngal bal lo lakfa an ti ve cu ta paham tuk paham tuk Pathian nih lakfa na kan sermi kan um lo amah fak taktak ding sermi lawngte kan si. Nain kanmah nih duhthimnak kan i palh i kan taunak Pathian aw kan theih lo ahcun kanmah nih sarem tein kan um peng ko a si ahcun lakfa ti kan i huah ko lai. Kan hngal bal hna lo ti kan i huah ko lai. Cu ruangah cun tuzan a rak ngaimi dihlak nan dihlak zong nih cu vialte Bawipa nih a ka kawh ko. Bawipa nih Bawipa keimah ka nun an nangmah cu rung lut ve ko. Bawipa na ka kawhnak awi a thlum tuk ee. Fa taktak in a ka cohlan ee ti na van i zumh taktak i nangmah nih proof na neih bak a si ahcun Bawipa tuzan ah hin mu na thlacamnak zong seh ti ka duh, na biahalnak zong seh, tuzan ṭimṭim ah tuzan zan a simi hna nih thla rak cam ve u law chun a simi nih nan zan ah thla rak cam ve u law on atu zong kan nan lungthu te Bawipa hal ve ti ka duhmi cu Bawipa na fa taktak ka si ahcun proof ka pe ve. Zeitindah na fa bak ka si ti kai zumh khawh ve lai, kai hngalh khawh ve lai. Keimah hngalhmi lawng a si cu keimah nih khamhnak ka co ko Bawipa kai lawm ko ti lawng khi a si lo. Bawipa nih cawnpiak bakmi na si a hau. Bawipa nih tongh ve bakmi na si a hau. An chimhhrin bak ve mi na si a hau. A ruang cu perfect na um lo cu na perfect na ro chimhhrin na hau cu. A perfect mi si u si law Jesuh Khrih kan ca thi hau lo. Nan fiang tuk kan theih cia si. Kan perfect lo ruang ah kaw sual in hrinmi kan si ruang ah kaw Jesuh Khrih cu a thih cu cucu kan theih viarmi si cu mu. Cu ruangah cun pei Bawipa ka perfect lo ruangah perfect mi ka si lo ruangah zeitluk kham cangmi ka si zong ka chim bantuk i hngilh a fawi tuk nai hngilh ve sual maw? Nai hngilhnak Bawipa aw theih i zuam cang. Bawipa kai hngilh chung a sau tuk maw? Na ka auhnak ah keimah leilawng pin Bawipa Bawipa tiah kan lawmhmi hi na sin a phan maw? Record na ka ṭial piak ve maw? Na ka theihmi ka si ve maw? Bawipa, na ka theihmi ka si ahcun hngalhnak tal ka pe tiah thla rak cam ve. Ka cu proof ka nei tuk. Zeiruang ti ka cu ka hna ngam tuk. Atu ka thih zong e si si si. Ka kalnak ding fiang tuk. Ka thih tiang zong ka chim lai ka timi cu cu si. Hi bia hi si ko. Proof ka nei tuk. Zeicahtiah cu pakhat te ka van chim ta man ah rawl ka ulh i ni 20 ni khat ka tlun ni ka tlin khi March ni 20 sorry March ni thum si. I mah cu nikhat ni si i mah kha ka dih ding si i cun a thaizing kha nazi pakua ruang khin follow up tuah ding ah sampio kha ei cang ka ngah ding ka si cu mu. Mah zarh khat ang Pathian biakam pakhat ka pek mi cu Bawipa na awi ka theih kho bal lo cu phone i ka ong ti la lo ka sushi dawr si seh zei bantuk dawr pe na um zong va um ko seh ka ti. Cun ka ong bak la lo ka off lai i zarh khat chung cu ka nunnak kan pek bak la ka ti zarh khat chung phone ka excuse me ka tha di i zei kong ma thei lo ding ka um. Ka hung um i Bawipa lam ah ka hruai ko, ka ṭhawng thluahmah, ka ṭhawng thluahmah, ka ṭhawng thluahmah donghnak ah ni 21 ni ngil March ni thum cu hi kan ka taksa in ka hawikom ṭha bak a birthday si. Cucun kan ka nau nu birthday si. Cu tikah Pathian sinah cu phone tawng lo ding a thaizing na cu rawl ei tik lawngah phone on ding te bia kai kam mu. Kai kam i cu kai kam mi te cu si cucun phone cu ka thah dih bia ka send cu. March ni thum cu van si ni khat ni van si. A van si ka van i kan chun cu ka um ko ka tawng bak la lo va si ko seh thaizing ah happy late birthday ka ti te hna la kai ti cu. Kai bia kai khiah ko cu. Bia ka khua Pathian duhnak kawl cuahmah mi ka si bia kai khiah cuahmah ko bu bak khin dakaw. Cu vial bak ah cun ruah lo pin zalen ah hrawng phan khin khuazei ma ti pungsan ti cun misual pa Satan ṭhero cun ka tukforh khawh la ti cu van ka zuan hnawh ve le. Hey, ni tla cang la khi, ni tlai cang la khi, birth happy birthday ti chuah pe hna ca eh Pathian bia bak cun van ka ṭhuat ve ko cu si tak ti ka ti le ah ka philh ka ti le zok zong ka telephone te cu ka va on cu ka on le ka nau he ka monu he cun ca cu ka kuat hna happy birthday nan chuah ni kan lawmhpi hna Bawipa nih chuahnak in pe hna seh thla kan campiak hna kan ai dawh khawh ding cu bia dawh taktak in ka chuah ka pek hna a ngandam tukmi ka si nain ka ṭhu le ka ṭhut bu te bak cun ka lu bak ah a ka bengh ko ka lu fah tuk ning i phone ka on a rau bak lo cu vial cun ka lu ka phur kho ti lo ka phur khawh tik lo ahcun he ka ti dah mah hi zeidah cang hnga awk ka lu ah ka lu kai ṭawl lo nak sauh pah ruangah a si ko lai ka ti ka sam kai phoih kai hriat chih ka ṭem duh ti lo ka khan ka um le nazi pahnih van kal hnu ah cu ka lu fah cu ka ti ih le ka duh 21 kan phak cu kan taksa fak tuk ka it kho ti lo cu mu cu cu ka ih khawh ti lo tikah kai chok Bawipa ka lu fak tuk ka ti damnak ka pe ka ti lengmang ka dam hlei lo Ka dam hlei lo tikah zeidah ka lung chung a rami cu na biakam ah na dir lo. Ziah ka fa na si ṭung. Ka fa na si ahcun na bia na dir awk na pa na bia dawk ka dir cu. Ka fa na si ahcun ka DNA na um ka thi ai thi ai khatmi kan si caah biakam ah na dir awk si ti bak si ko. An lo maw ka phone si ti bak ka theih cun. A zek ka ti le phone cu zok zok in power ka off ṭhan i ka chia i Khup bil zong ka duh ti lo. Zeidah ka tuah? Vawlei i ka kalnak ṭuang bak ah ka bok ka hnap tuk Pathian na ngaihthiam ka hal. Pa ka ngaithiam. Na ka ngaihthiam lawng na ka dawt tuk caah kai lawm. Zeicahtiah letter in proof na ka pek. Cucu proof si ko. Na na proof um lo. Bawipa kai lawm tuk. Ka ti ka ṭap i ka hnap duk i thla ka cam i lawmhnak ka chim dih bak ah minute panga rau lo. Chikkhat a lak ṭhan. Pathian min thangṭha ko seh. Cucu proof timi cu mah cucu si. Bawipa nih na harsat tuknak ah thil na tuah sualmi ah pakhat khat ah example ah mah kha tlang ka umnak kha tlang a si tikah kan umnak kha ramlak ka si i ti a chuakmi khi cerh cerh hang in kan i kholh cu. Mah tikah ngaingai ti ahcun taksa in rak ruat in Bawipa dawtnak ti kan rak hmu hlah ning law Bawipa nih rak ka chawn hna seh law a bia ka theihter hna seh law cerhhang si ruang ka lu ka ṭuanmi ka lu nih cat lo ka ti hnga le cerhhang ka mawh ka phurh ko hnga cu. Si lo, Bawipa nih a ka dawt caah bia ka theihter i biakam ah na dir lo tiah a ka cawnpiak ṭhanmi cu a si. I chim ka duhmi cu cucu Bawipa sunparnak caah i seh lo. Tampi um nain kan chim dih lo a sau pah cang ruangah khan mah tawite tun donghnak lei ka kal lai i nihin ni ah zumtu ka si ve ko na ti ahcun tucaan ah proof na neih ve lo ahcun Pathian rak hal ve. Bawipa, a sawsawh tein keimah hnangamnak lawng in nangmah an thangṭhatmi ka si maw? Keimah cang tein kai seihchiah tuk sual maw? Bawipa keimah tein vanram ke kai kaiter sual maw? Bawipa na fa taktak ka si maw? Lakfa ka si sual maw? Kan hngal bal lo na ka ti ve sual maw? Bawipa na theihmi ka si ahcun proof rak ka pe kho ve maw? Bawipa tiah thla rak cam ve, Bawipa rak khal ve. Cuti na hal i Bawipa nih dan a tat tik i na in khawh tikah Bawipa bia a si ti na hngalh tikah cun a tang bik ah ti. Sihmanhsehlaw cu bantuk dantatnak innak nih a chimhhrinmi hna cu ti daihnak laksawng dinnak nunnak kha an hmu. Chimhhrinmi na si ve ahcun fa taktak na si ahcun ni donghnak ahcun pei kan laksawng cu van ah kan hmuh lai cu. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Daihnak laksawng na nun chungah daihnak na hmu lai. Zeidah ti dinnak dinnak puan ei in pennak chung kan luh ding cu biapi tuk lo maw? Cun zeidah kan ti rih? Nunnak. Nunnak cu zeidah si? Zungzal nunnak si ko. Vawlei cungah zungzal nung ding kan um lo. Kan titsa pi zungzal nung lo. Cu zungzal nunnak an kan pek dingmi cu a chimhhrinmi fale kan si lai. Amen. Cu ruangah donghnak bik ah ka van ka van tlangkawmnak ah chim ka duhmi cu kan dihlak in chimhhrinmi fa kan si maw si lo. Chimhhrinmi fa na si ve lo sual ahcun hi nunnak chungin a ta si ve lai lo. Cu ruangah cun Bawipa na ka chimhhrinnak ka hngalh rih lo cucun ka ngaithiam law na ka chimhhrinnak ka hngalh khawh nakhnga dingah kan hnok khawh hi hnok khawh thlarau na varnak ka pe law thlarau mit varnak hmuh khawhnak ka pe law na thiang thlarau na khumh cangmi ka thinlung nih hin nangmah duhnak tu ka hruai zungzal ko seh ti hi na thlacamnak rak si ve seh. Kan dihlak ca Bawipa nih fiannak kan pe ko seh kan ti ka lawm. Kan i lawm bak seh.